Lakha sirkep Amreng constituency along APHLC kangdang amei kangni pon along Amreng constituency committee meiphu Rajesh Phangcho mei chepahemphu ponsi kadokave constituency committee along arpu kedo-an lapen polling station committee meiphu chunbang lapen women wing atum pen sitame chetongdun pen mesen pen mei pachun pon. Labangso kangdang amei along pen non kevangji MAC kilik ahut Amreng constituency along kedovek abangphu bangphli Rajesh Phangcho, Bikrom Teron, Loveline Hanse lapen James Phangcho atum ticket hangdunlo lapen latum bangphli angbong pen ticket long bang aling sitame alanglitum cherap chetodunji pusi ningje pon. Amreng CC level pen chenglok nelitum nimarli atum pen chenglok lapen PS ta nelitum la Tebok Terai pen ano nelitum pini chetong rapetlo. Lasi pini nelitum dak Amreng constituency along nelitum constituency level pen chenglok kadokave nelitum pini chingki chingvai pon lasonlo. Election ta tebok henlo apotsi nelitum kosonsi kemeji ma kechokji ma aphan ke nelitum angton kachingki ingsamjin pen nelitum chekroi sar pen nelitum chingvai ponlo. Lasi Amreng along abangke pini a-report kelong ateng pen pulo tangte, a-sitting a-PS pen a-report kevan ateng pen pulo tangte Amreng along abangke nelitum APHLC atum ke hai-etlo. Non ateng pulo tangte. Lapen thu ako nelitum pini Central Committee aphan kachiningri thu abang lahelo, pini nelitum dak nelitum pini executive meeting kachingvai pon along lahelo. Anuttin atum ta lapu helo kepu ke. Nelitum Amreng along nelitum dak candidate abang nelitum bangphli hanglo, dak Amreng local pen. Bangphli hanglo, bangphli kehang angbong ta lo, nelitum dai ni rapetlo, la bangphli helo. Lapen nelitum bangphli angbong sitame kopine ning keho kephik avepin pen nelitum chingki chingvai-et pen nelitum ning aklong pen chedon sar pen nelitum chingvailo. Lasi nelitum bangphli angbong kachingvai pen abangke nelitum bangphli angbong ke Central Committee atum nangvai non, nelitum bangphli angbong ke bangjok le dak Amreng along pen ke long sita nelitum ke choklo pusi nelitum bangphli pen ke chekroilo.